ada di organ ginjalnya aja, jadi nggak menyebar kemana-mana. So, kan untuk orang-orang tahu bahwa kesehatan itu nggak bisa disepelekan gitu. Karena pada saat itu aku juga ngerasa, oh I feel fine gitu. Aku butuh untuk bisa kasih tahu ke teman-teman, keluarga, yuk jaga kesehatan, dan kayak gue sih sering ngajaknya untuk check up sih sebenarnya. Karena sekarang anak muda itu ngerasa check up itu bukan prioritas mereka gitu. Mumpung lagi sehat, so better check your body up saat lu ngerasa sehat gitu. Itu satu. Dan kedua, pentingnya untuk, aku tau bilang ini di mana-mana, pentingnya anak muda untuk punya asuransi. Insurance. 5 tahun lalu tante aku jok-jokin aku tuh kayak, kamu harus punya asuransi gitu. At that time kayaknya we just hate her ya. Iya, kayak we what hate for, people for what doing for, that. Yeah. gitu kan. Aku paling kalau sakit pilek sama demam, udah gitu doang. Tapi ternyata itu ngebantu banget, dan kemarin sih gila, without the insurance sih mahal sekali gitu biaya kesehatan gitu.